Con il numero 3 Paolo Marti, 7 Dmitikos, Sunas, con il numero 9 Edoardo Promett, 11 Dritto Alberto Rivas, con il numero 15 Niccolò Diatti, con il numero 19 Germa Denis, con il numero 20 Francesco De Rose, con il numero 21 Daniele Ciaspamento, con il numero 32 Desiderio Pianolfo, e con il numero 33 Matteo Rubin, allenatore Tomenico Toscano a disposizione 22 Alessandro Farroni, 6 Giuseppe Loiano, 10 Nicola Belloro, 13 Marco Rossi, 14 Gabriele Ronaldo, 21 Lorenzo Malucci, 23 Ferreira Reginando, 24 Abdu Rubian, 30 Achim Mastur, 36 Vanno in Salao, 37 Vattini da Dirse, e con il numero 38 Terminano i Pugliotti Annoisonatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiatiati Grazie a tutti. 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 Porco l'uomo. E che cazzo se dormiamo porco puttana vai. Vito vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai! Guarda qua, lascia camani a tavola. Vai, vai, vai. Gorgi, vai! Arrivai, fai togliere la goccia! Nastardo! Qua non l'ammonisci, no? Il stronzo! Ti andai pure per il contropiede. Perché è velocissimo. Urcolo! Dai, cazzo, dai! Oh, in bocca al portiere, porco, a due! E' gol! E' gol! No, via, no! Goal o autogoll? Non ho capito. E' la palla che resta tre, quattro secondi, fermala! Ah, è tantissima musica! E' gol! Perché vengono a vincere tutti. Ora vengono a vincere tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.